Mau lihat tema di si para de sermon na parjolo dohot sermon na paduahon. Sermota na paduahonon ima jamita tu tanggal 20 Agustus 2020 di minggu pa 10 sadahon dung Trinitatis. Jala topikna aka bangso maka molatehon asini rohani debata. Rom 10 sada ayat sada sa ro di ayat 2 bagian A. Diuduti mamuse ayat 20 sia sah ro di ayat 22. Jadi ala jonok doon tu ari perninggotan ni hari kemerdekaan Republik Indonesia tanggal 10 Agustus 2020 bataingot ma podani Bung Karno, jika menjadi Hindu jangan jadi orang India, jika menjadi Muslim jangan jadi orang Arab, jika menjadi Kristen jangan jadi orang Yahudi. Itu pesan pendiri bangsa kita Soekarno. Dalam artian sejujurnya tahilala molo Kristeni, wah halak Yahudi mai Israel mai melodok pe rupani di TV perporangan saya tahilalado bagian ni nasidah hita. Mungkin kan halak apa semua ni saya diri pulau roha do nasidah HP persoalan politik do akan masa di sana dan persoalan agama. Jadi cebagas dui dan gabe Kristen dan halak Yahudi bukan berarti halak Yahudi, gabe Hindu do imana dan gabe halak India, gabe Muslim dan gabe halak Arab, berarti ada kekhususan. Bahasa udok songoni ya hita pe yang boy dohonota dos hita dohot bangsa Israel di pamiliton di debata ise do bangsa na dipilih di debata ikon aku honota do bangsa Israel do na pinilit di debata alai suku-suku madihita nama cebagas siat po dari apostol Paulus atang bahasa gabi dohot tita kan di sido noaing di bagasan Kristus no masahat tuhita pamilitoni di bagasan haporsiaon ala ni haporsiaon marhite asini rohani debata atong nunga morot pamiliton ni debata sian bangsa Israel daong sampai sekarang Israel adalah bangsa pilihan Tuhan dakya moroti alai ala ni asini roha dohot mahita tu barisan ni bangsa na pinilit ni debata di bagasan Kristus. Ala ayat tong na pinasingot ni apostol Paulus di Roma unang matubugin jang ni roha. Hamido na sitong, hamido na ni pilit, hamudaong. Gabi patak kasi Paulus mah ayaw pe halak Yahudi do. Ido imana? Suku ahay do imana? Suku Benjamin. Jadi pemilihan Tuhan itu tidak bergeser. Tetapi diperluas dalam kasih karunia tidak tong gabe dohot tita taruli dan gabe lias rohat tadi bangso ni debata bolu tardok rupani dang diar gahon nasida be asini rohani debata dang gabe so bangso ni debata nasida ale tar guar manasida nalilu dope dalam tanda kutip nah so mananda asi dohot kolong ni rohani debata ale yang go pamiliton ni debata hot do maradok pon nasida. Tak ingat mana masa tu si Esau dohot si Jakob. Ai isi do siak kangan. Alai isi da botak pasu-pasu. Moru manang diucak do hasiak kangan ni sian si Esau daong. Alai imana do namang gadis itu si Jakob. Tak ingat dui? Di gadis mana hasihahaan na? Ala niaha. Nah, ima. Dang iar gahon di mana? Jadi turpuk tahun taringot tu nama ngargahon asini rohani debatado. Merespon dan menghargai kasih karunia Tuhan. Dang iar gahon di mana? Hak kesulungan yang diberikan pada dia. Gabe igadis ibana may tuang gina si Jakob. Belum mangihut tu si tasukun wasa gabi si Jakob dapat pasu-pasu di luas debata. Ya bisa juga itu menjadi alasan. Mungkin Esau tidak layak untuk berkat itu.
Ala imana sendiri pendunga itulah imana yang seharusnya adalah bagian anak sulung menjadi berkat. Semua nima panulahon Israel taringut tu asini rohani debata. Ketidaksetiaan mereka membuat mereka berpaling dari Tuhan, tapi bukan berarti mereka tidak bangsa Tuhan. Bukan berarti tidak bangsa pilihan Tuhan maksud saya. Hot do nasida na pinilit ni debata. Alai lupa nasida mangargahon asini rohani debata. Atong meletusi mananeng dohonon Apostol Paulus. Naneng dohonon na rap na mangolu di bagasan asini rohani debata ado hita nang Yahudi, nang Gorik, nang hita namar hararuas ya sipilibigu ilo dokon molo diturpuk taikan. Tidak ada lagi dang adong be Gorik, dang adong be Yunani, dang adong be Yahudi di bagasan pamiliton ni debata marhite Kristus Yesus marhite asi ni rohana. Atong turbuk tahun manosoi hita buado mangargahon asi ni rohani debata. Rupani idok kodongan tu sahalak dongan na ai ho unang sohya ho marminggu na. Jadi mulu marminggu uralahu bai tormadawu no malonceng di garejai. Alani go dosam na. Ale Roma na sumarminggon mangelusi. Itu sumarminggu peau. Dos doholong ni rohani debata. Tuau dohot tuho. Dilihot debata do udan dohot las niari tu natakang roha. Dilihot debata do udan dohot las niari tu na burju. Boleh marminggu huroa. Nina sumarminggu matang membela dirina. Alai kan dos doa sini rohani debata tu sudah bangso. Tu sudah jolma. Alai isi do nama ngargahon. Isi do nama kamauliatehon. Ido non rikot. Mulumar minggu hita marsobba hita dalat tadi mangargahon asi dohot holong ni rohani debata. Dalat tadi mamuji merespon holong ni rohani debata. Ido narumikot. Jadi dos do asi dohot holong ni rohani debata tu sudah bangso. Kemurahan Tuhan terhadap semua bangsa itu sama, tetapi yang membedakan adalah siapa yang merespon. Isi do nama kamauliatehon, isi do nama ngargahon. Adong do cerita di Martin Luther taringot tu sada panangga. Lamar dalan sian ado karena di bahasa Batak teh titi do. Molo adong aik sungai, adong jabatan, alai dang jabatan, hau do hite hite. Sada panangga mardalan sian hite. Nama dapo imana ado kurua pesta dapo imana daging na belga. Mardalan mana sian hite-hiteon laho mangatun di na sepi asunang rolongan na nasing. Ale di na mardalan di mana ibiring imana tuturu di ikon aik na landutong landu warna bahasa Batak mulai hamid tafsil lan yes. Ido tadi datong halinuna. Baga halinu ibiring mana mesti sada panangga isi dia ki alai ubalga juhud na di pamangan nei ay bahasa ibayan belga dia geleng na rohana tangboy bah kod dia uri ilopati mana matutur ipaluai mana juhud na di pamangan na laho membuat juhud na di pangan ni pamangan ni panangga na di bagasan aiki arong do na di bagasan aiki di halinu na di ima nga dapat be haluau ni alai molo sodiargahon boy do malua haluau ni syak kita molo sodiargahon di palua ibana nang dapo ibana pasu-pasu di debatatu Israel hot doi songon pandohan ni lagu sekolah minggu Tuhan Yesus tidak berubah, Allah tidak berubah, janji Tuhan tidak berubah, tetapi yang berubah adalah respon umat itu terhadap anugerah itu. Ido namubah dang iargahon nasida pamasumasuon dohot pamiliton ni debata ido na berubah ale anggo asi dohot kolong ni rohani debata hot do tu saluhut jolma atong lapot kita mapoinna na parjulo manang na ise pe hita manang na dia pe bangsota hot do sude hita di asii jala di pasu-pasu debata di bagasan Yesus Kristus mulu tayingot asini roha do ngeluta asini rohani debata berarti tu maserep ni roha. Sebab hidup adalah kemurahan. Asini roha do nasahat tuau berarti tu buma hasil repon. Maka mauliatehon dohot makalatson dengan bahasa ni debata.